be da ni mynd i wneud yn sydyn iawn heno ydy edrych ar yr hanes rhyfedd yma am ddyn yn reslo efo Duw. A mae yn hanes rhyfedd, dydy. Oedd unrhyw un di cael ei taro gan y ffaith mor rhyfedd yw'r hanes yma. Oedd yna lot o bethau rhyfedd am yr hanes. So dwi yn sydyn iawn jyst i tynnu sylw chi at 3 peth. So mae Jacob yn ffeindio hun ar ben ei hun ar ochr yr afon. Oedd ganddo fe deulu, oedd ganddo fe deulu mawr, fel wnaethon ni glywed yn yr adnodau yna. Ond mae'n dewis bod ar ben ei hun. Oedd dim cynllun pendant efo fe, ond oedd e'n amlwg yn chwilio am rhywbeth. A dwi'n gwybod os ydych chi wedi cael y teimlad yna, lle ydych chi yn mynd allan am dro, ddim cweit yn siŵr pam, ond ydych chi yn chwilio am rhywbeth. Ydych chi yn chwilio am ffordd o glirio'ch meddwl falle, mwyn gweld rhywbeth o'r newydd. Oedd Jacob eisiau bod ar ben ei hun, neu o leia ar ben ei hun, gyda beth bynnag arall oedd allan yna. A falle bod chi wedi bod yn yr un lle. Falle bod chi wedi teimlo weithiau pan mae gwaith yn anodd, pan mae pethau yn hel ar eich meddyliau chi, bod chi jyst angen mynd allan yna i glirio eich pen ac i glirio eich meddwl. A falle bod chi fel Jacob wedi ffeindio'ch hunan yn mynd am dro wrth ymyl yr afon. A weithiau, da ni'n gallu bod mewn lle ofnus yn dydyn, lle mae'r pethau yma sydd yn pwyso arno ni, yn pwyso'n drwm arno ni, yn golygu bod ni'n ofnus, yn golygu bod ni'n ansicr, a falle bod ni'n poeni am y dyfodol, yn poeni amdano ni'n hunain, neu yn poeni am rywun sydd yn annwyl i ni. Ac felly dyna lle mae Jacob. Mae e wedi mynd, fel byddwn ni'n dweud heddiw, off-grid. Mae wedi troi ei ffôn i ffwrdd, mae e wedi mynd i rywle i ffeindio fe ei hunan, neu ffeindio beth sy'n mynd mlaen o'i gwmpas e. Felly mae e fyna yn y tywyllwch, a mae'r hanes yn dweud fod yna rywun neu rhywbeth wedi gafel ynddo fe. A maen nhw yn ymladd, sef yn rhywbeth naturiol. Hynny yw, os byddwch chi'n mynd am dro yn y tywyllwch a bod rhywbeth yn gafel yna chi, fysach chi yn reddfol yn ymladd nôl, yn fysach chi meddwl bod rhywun yn ymosod arna chi. A maen nhw'n ymladd trwy y nos. Maen nhw'n reslo trwy y nos. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n licio watcho reslo. Ddim bod fi'n fawr o wrestler fy hun. Ond nid y reslo yma o America, ond reslo Cymraeg. Dych chi'n cofio reslo Cymraeg? El Bandito. Ac felly fydda i wastad yn meddwl am yr hanes yma fel bod Orig Williams yn camu i'r llwyfan. Ond beth bynnag reslo. Efo pwy oedd Jacob yn reslo? Wel, spoiler alert, trwy hanes mae'r eglwys wedi dehongli'r hanes yma, neu'r stori yma, fel bod Jacob yn reslo efo pwy? Wel, efo Duw, ynde. Falle ddim yn llythrenol bod ni wedi ffeindio'n hunain yn reslo gyda Duw. I ddweud y gwir, gobeithio bod ni ddim. Ond eto, da ni gyd yn ffordd yn hun wedi reslo efo Duw, yndydan. Da ni gyd wedi reslo efo cwestiynau ynglyn â bywyd, ynglyn â pwrpas, ynglyn â beth sydd tu ôl pob dim. Felly mewn ffordd, wrth gyfarfod Jacob fan hyn, da ni gyd i ryw raddau yn cyfarfod ni yn hunain, yn dydan. Da ni gyd yn gallu uniaethu efo Jacob, yn ffeindio'n hunain yn reslo efo Duw. A mae'n ddiddorol yn dydy lle mae Jacob yn ffeindio Duw. Dyw e ddim yn ffeindio Duw mewn capel. Dyw e ddim yn ffeindio Duw mewn sesiwn yoga. Dyw e ddim yn ffeindio Duw ar beach holiday. Dyw e ddim yn ffeindio Duw mewn eglwys, mewn hot tub na jacuzzi. Dyw e ddim yn ffeindio Duw neu pwrpas yn y llefydd
da ni heddiw falle yn meddwl bod ni'n mynd i chwilio am Dduw a chwilio am ddihangfa. Ond mae'n ffeindio Duw fi'n nos mewn brwydr fler yn y tywyllwch. Mae hwnna'n drawiadol yn dydy pan da ni'n meddwl am y peth. Hynny yw, mewn geiriau eraill, does dim rhaid i ni fynd i chwilio am Dduw, ond mae Duw yn ffeindio ni. A mae'n ffeindio ni yn yn struggles, yn yn tywyllwch yn aml, yn yn bywydau bler. Nawr falle, fod rhywun yn gallu uniaethu efo'r hanes yma. Hynny yw, falle bod rhywun yn ffeindio eich hun ar hyn o bryd, neu'n ddiweddar wedi mynd trwy brofiadau tebyg i Jacob. Le mae bywyd falle yn ddiweddar wedi teimlo fel bod chi yn y tywyllwch. Le mae'ch bywyd chi falle yn teimlo fel bod pethau ddim cweit yn iawn. A chi'n teimlo fel, mae rhywbeth ddim cweit yn clicio fan hyn, mae rhywbeth ddim cweit yn iawn. Wel, mae'r un Duw sy'n cyfarfod Jacob yn gallu cyfarfod ni. A mae'n gallu cyfarfod ni yn y lle da ni'n disgwyl i gyfarfod o lleia. Felly, dwi eisiau deud fel diwedd y pwynt cyntaf, os ydych bywyd chi yn teimlo'n fler, os ydych chi'n teimlo fel bod chi yn y tywyllwch braidd, wel, dwi eisiau deud, da chi yn y lle iawn. Achos mae'r hanes yma'n dysgu ni fod Duw yn gallu'n cyfarfod ni yn y lle yna. Weithiau yn y tywyllwch, weithiau yn blerwch. Dyna'r ail pwynt o'n i eisiau tynnu allan o'r hanes yma yw helpu ni weld fod y reslo yma yn arwydd o wir ffydd, neu bod y reslo yma'n arwydd bod ni'n mynd i'r cyfeiriad iawn. Achos da ni'n aml yn neud y camgymeriad yn dydyn, o feddwl bod Duw dim ond a diddordeb mewn pobl benodol, a bod Cristnogaeth go iawn dim ond i bobl posh. Dim ond i bobl parchus, dim ond i bobl trefnus a hyderus. Chybod pobl sy'n gweld bywyd yn hawdd a pobl sydd yn dewis Watch of Songs of Praise neu rhywbeth. Ddim bod dim byd yn bod efo Watch of Songs of Praise. Cristnogaeth, Vicar of Dibley, dwi'n licio galw fo, i chi sy'n cofio Vicar of Dibley. Ond mae'r hanes yma'n dysgu ni'n wahanol yn dydy. Mae'r hanes yma'n dysgu ni fod Duw yn cyfarfod pob math o bobl. Gan gynnwys pobl lle dydy bywyd nhw ddim o'r rheidrwydd mewn trefn, a lle nad ydyn nhw yn rhyw picture perfect cymeriadau o Vicar of Dibley neu yn gwylio Songs of Praise. Mae Jacob yn ymladd. Mae ganddo fe gwestiynau. Mae fywyd yn gymleth, a mae'n gwrthod gadael fynd o Dduw tan bod wedi cael ateb i'r cwestiynau sydd gyda fe. Ac yn ystod yr ymladd yma ac erbyn y bore, mae Duw yn rhoi enw newydd iddo fe, sef Israel. A da ni heddiw yn meddwl am y genedl Israel, ond ystyr yr enw Israel fan hyn yw un sy'n ymladd gyda Duw. Na enw, maen nhw'n dweud, there's something in a name. Dychmygwch cael hwnna, un sy'n ymladd efo Duw. Mewn geiriau eraill, mae Duw yn dweud, dyma'r math o bobl dwi'n chwilio amdanyn nhw. Pobl sy'n isio cael sgwrs efo fi. Pobl sy'n isio cael dadl efo fi. Pobl sy'n fodlon reslo gyda fi. Nawr, dwi ddim eisiau reslo efo neb heno, ond mae Duw eisiau reslo efo chi. Reslo efo'ch cwestiynau chi o leia. Reslo efo'ch struggles chi. Reslo efo chi efo beth bynnag sy'n mynd trwy eich meddwl a'ch calon heno. Nawr, dwi'n yn gwybod lle ydych chi yma heno yn y cwestiwn yma efo Duw. Ond dwi'n meddwl bod yr hanes yma yn dysgu ni fod bod ar ben pen y pas mewn storm yn fwy real ynglyn â reslo efo Duw
nag ydy'r profiad o fynd o gwmpas llyn padarn ar ddiwrnod braf. Chybod? A da ni weithiau wneud y mistake o feddwl bod efo Duw fel mynd o gwmpas llyn padarn ar ddiwrnod braf. Ond weithiau mae bod efo Duw fel bod ar pen y pas mewn storm. A dyna ydy profiad Jacob fan hyn. A falle bod Duw eisiau'ch cyfarfod chi yn y storm heno. Wedyn y pwynt ola ni eisiau tynnu. Dydy Jacob ddim yn rhoi give up yn y frwydr yma efo Duw, tan bod e'n cael be mae o isio. Wna i ddim gadael i ti fynd nes i ti fy mendithio, mae o'n deud. Falle bod chi wedi bod yn brwydro efo Duw. Falle bod yna gwestiynau ydych chi wedi bod yn reslo efo Duw neu efo bywyd yn gyffredinol ers wythnosau, misoedd, blynyddoedd. Wel, peidiwch rhoi give up. Cariwch mlaen i holi'r cwestiynau. Cariwch mlaen i ofyn i Dduw am yr atebion. Achos be mae Duw eisiau'n fwy na dim byd yw i chi fod yn onest efo fo. A diolch eisiau chi ddefnyddio iaith grefyddol, daclus, ond mae jyst eisiau chi fod yn real efo fo, ynglyn â'r cwestiynau sydd ar eich meddwl a'ch calonnau. A bydd o yn eich bendithio chi, ond falle bydd e'n bendithio chi mewn ffordd wahanol yw beth ydych chi'n ei ddisgwyl. Achos beth sy'n digwydd ar ddiwedd yr hanes yma yw bod Jacob yn cael dislocated hip. Oedd hwnna'n sicr ddim yn rhywbeth oedd o yn ei ddisgwyl nac yn ei ddymuno. Dwi'n gwybod bod gyda ni ffrind yma heno sydd wedi cael trafferth gyda'i hips dros y flwyddyn diwetha. So gawn ni glywed wedyn, i ddweud y gwir Mair, sut mae Duw wedi siarad efo ti trwy'r amser heriol yma, ynde? Ond y pwynt ydy, dislocated hip na beidio. Y pwynt yw pan da chi'n cyfarfod Duw, mae e'n gadael i farc arna chi. Pan da chi'n cyfarfod Duw, mi fyddwch chi wedi eich newid a byddwch chi ddim yr un person eto. A dyma'r ffordd amlwg nath o gyffwr Jacob. Oedd e ddim yr un person wedyn, nath e adael i farc ar Jacob. A trwy hynna, mae e'n cael gweld Duw wyneb yn wyneb. Wel, beth amdano chi? Mae Jacob yn cyfarfod Duw yn y tywyllwch. Maen nhw'n ymladd drwy y nos a doedd e byth rhywun fath wedyn. Falle bod rhywun angen clywed heno bod o'n iawn i chi reslo efo Duw. Mae Duw yna yn barod i reslo efo chi drwy gwestiynau mawr bywyd. Mae Duw eisiau clywed beth yw'r cwestiynau dofn sy'n ar eich meddwl a'ch calonnau chi. A falle bod chi wedi chwilio am yr atebion mewn llefydd eraill yn y byd yn gyffredinol a bod hwnna wedi'ch gadael chi dal efo rhyw scratch sydd angen i scratchio fel petai. Wel, mae yna gyfle heno i ni gyd, a fi efo chi gymaint ag unrhyw un i fynd â'n cwestiynau, i fynd â'n wrestles at Dduw. A da ni yn credu fama fod y Duw mae Jacob yn cyfarfod wyneb yn wyneb, bod ni yn gallu weld o yn fwyaf clir yn ei fab o, sef Iesu Grist. Nid dim ond syniad, nid dim ond concept ydy Duw i ni yma'n Caersalem, ond mae o yn berson. Mae'n berson y gallwn ni adnabod a'i enw fo ydy Iesu Grist. Mae yna adnod yn yr Testament Newydd yn deud fel hyn. Yn y gorffennol pell, so'n amser Jacob mewn ffordd, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Wel, sicr gwahanol ffyrdd os oedd o'n reslo. Ond bellach,
yn y cyfnod olaf hwn, so yn y dyddiau da ni'n byw ynddo rwan, mae wedi siarad â ni drwy ei fab.